visit khai o tam o tui kisa sari. Ini sing officially visit khai mane samunu subzonal office sengorot sini development work busugura samung solai tongka the previous year rogo teman-teman completing ya samung tong mahirong na seng khos khobar nakha je incomplete work tong nai rong and daikine naya ni bangui pairona ni bangui subject no instruction lokha teibu sini subzonal ni chairman no sakha physically thangoi verification naina ni bagui teibu buskango je samung khaijanai rong no jeng daiti jorani bisingo khainani bagui sini subject no dagi kha tini unloge phaisok khaijak sini honorable MDC bu tongo sini Tipra Mothani sini Hollywood babu tongo zonal ni chairman Poritus babu tongo mahike jeng tini oro subject office hamani yagulo jeng CDPO office obo habkha aroni CDPO ni staff rok bai kok salai kha ok salai mani yagulo de aroni Anganwadi center rogo bomahai scheme rok kaham khe solai di tong amahai rok no khos khobor na lai kha teibu buskango kaham khe chaloknani bagui instruction rokha boni yagulo jeng mono subzonal obo thangnai tei nini IS office obo jeng tabuk thangoi aro bo khos khobor nanai amahai khe jeng sara Tripura o no chini ADC hafang bai naikol jak je office tongmani tangnok tongmani rogo jorani bisingo jeng samung tangnani bagui bubagrani je instruction tongmani no jeng daiti khe samung tangoi paironani bagui jeng sakthalai tongo amahai khe no phainai salo bo chini oroni zonal ni je barja manjak rok subzonal ni je barja manjak rok borok bo haino hor sal hoyawi samung tangoi tongo chini MDC rok bo haino o area ni tongnai rok bo samung tangoi tongo nirok daitini chini Tipra Mothani ADC hafang phaimani yagulo je samung solemani no nirok samung nognai jeng naibo chini transparency gonang public rok joto saimanai ja chini samung tangmani no public joto nognai ja amhai samung jeng khainani musugo tei khaibu tongo joto no hambai Sar teki se kok sungmo je kami rogo je tabuk je lama hamya tei krei oborok no tei tam sanai lama haya omo to tabok ni gotna ya lama haya agi ni simi bu haya ne tabok sang phai bu hai ne sini PWD ne kono additional fund krei lama totally samung khai thai ke state government ni omo sini ADC hafang bai je tangmani jora sei jeng black